E schinge goude Moien. D'Sonndesmass jiët hokt va Kirchen iwwerdro. Eis neogotisch Kirich gehiert zum Réseau van den oppene Kirchen. Si ass eng Église ouverte et accueillante. An hokt mécht si dësem Nam all Ier. Well hokt si där, léif Zuschauer an Nolauschterer, allegaarten häerzlech wëllkomm hei an eiser Mëtt. Mär freien eis, dass Är lo mat eis verbonne sëtt. Ganz besonnesch freien sich d'Sänger an d'Sängerinnen van der Chorale Kirchebeeslek. Zesamme mam Edmond Kremer, dem Dirigent, dem Nathalie Lamberty-Brachtenbach, der Organistin, han si extra fir dës Mass lockter nei Léider geprouft. Der hiert ënnert annerem elo e Kyrie an een Agnus Dei van der Eleonore Mattern, Quel bonheur vam Gray Zibowski, Verwandle die Gaben vam Erhard an Hass, Le voici, le don de Dieu vam Bernard van Wackenheim an Frieden in der Welt vam Balt a Stallmann. Dass der eis d'Mass opgedréckt an nogelauschtert hat, dofir freit sech awer och eise Paschtouer, de Michel Meyer, den Diakon Alvaro de Freitas an de Lektor Heng Eiffes. Massendéiner sënn hokt de Luca an den Joao. An dann verwient d'Nathalie eis och erëm mat deem wat hatt op der Uargel spillt. Fir anzefänke Grand Chœur vam Pietro Cattaneo an um Enn eng Toccata vam Gaston Weiler. Am Numm vum Papp a vum Jong a vum Hellege Geescht. Amen. Quel bonheur! Mat dësem Lidd hu mer ugefaang. Jo, wat hu mer eng Chance, wat hu mer ee Gléck, dass mer den Herrgott kennen an dass mer him vertrauen. An seng Gnod sief mat iech all. An och mat iech. Ein Mensch. Ein Mensch schaut zurück, schaut in die Zeit zurück und sieht, sein Unglück war sein Glück. Eng Saach, déi mer ëmmer erëm feststelle kënnen, Do geschitt eppes Schlëmmes, eppes, wat äis wéi deet an wou mer opbruecht waren, an da stellt sech ewer um Enn eraus, Dat war mol guer net esou schlecht, dass et esou komm ass. Dat war am Fong eng Chance. An op der aner Säit, do ass eppes, dat hu mer musste kréien, mir hunn dofir gestridden a lo hu mer et. An da mierke mer, Sou frou mécht dat mech och nach net, dat ass mol guer net gutt fir mech. An ech hoffe lo fir Eech, léif Zuschauer dobaussen a Stad a Land, dass et ewer fir Eech gutt ass, dass Der eis Massfeier ageschalt hutt an dass dat Eech och frou mécht. An esou wéi d'Simone Brusca am Ufank, sou begréissen ech Eech och ganz häerzlech. Jo, mir si frou, dass Dir zesumme lo mat äis verbonne sidd an dëser Mass, an dëser Mass, wou mer och an der Lesung an am Evangelium eppes Wichteges gesot kréien, eppes, wat äis kann d'Liewe méi einfach maachen, nämlech, Probéier, net ze vill vun dir selwer ageholl ze sinn. Probéier, dech an deng Wënsch an deng Pläng net ze wichteg ze huelen. Huel den Herrgott wichteg. Hee kann och aus enger Kris oder aus deem wat schif gaang ass, ewer nach een neien Ufank, jo souguer eng Chance maachen. An zu him ruffe mer am Kyrie-Gesang. Den allmächtege Gott soll sech eiser erbaarmen. Hie soll äis ëmmer méi un sech erunzéien a mat sech verbannen, bis mer eng Kéier ganz eens gi mat him an senger Éiwegkeet. Amen. Lasset uns beten. Barmherziger Gott, du bist es, der uns auf unserem Lebensweg führt. Pflanze in unser Herz die Liebe zu dir ein und gib, dass wir dir hochherzig vertrauen. Darum bitten wir durch Jesus Christus, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Wat mer virum Härgott sinn, dat si mer, a mir si seng Kanner, zu him biede mer. E bescheidene Mënsch ass gewéinlech och e sympathesche Mënsch. E bescheidene Mënsch huet Respekt viru senge Matmënschen. A wéi et sou engem Mënsch ergeet, dat héiere mer elo a senger Liesung. Lesung aus dem Buch Jesus Sirach. Mein Sohn, meine Tochter, bei all deinem Tun bleibe bescheiden und du wirst mehr geliebt werden als einer, der Gaben verteilt. Je größer du bist, umso mehr bescheide dich, denn du wirst Gnade finden bei Gott. Denn groß ist die Macht Gottes und von den Demütigen wird er verherrlicht. Ein trotziges Herz nimmt ein böses Ende. Wer aber das Gute liebt, den wird Gott geleiten. Ein trotziges Herz schafft sich viel Leid. Ein weises Herz aber versteht die Sinnsprüche der Weisen. Ein Ohr, das auf die Weisheit hört, macht Freude. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon Saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. Un jour sabbat, Jésus était entré dans la maison d'un chef des pharisiens pour y prendre son repas. Et les pharisiens l'observaient Jésus. Wéi de Jesus dunn an Uecht geholl huet, dass d'Gäscht um Eessen sech d'Éiereplaze rausgesicht hunn, dunn huet hien hinnen ee Gleichnis erzielt. Jésus leur dit, Quand quelqu'un t'invite à des noces, ne va pas t'installer à la première place, de peur qu'il ait invité un autre plus considéré que toi. An da kéim den Här vum Haus an zu dir géif hee soen, Komm, looss him hei dës Plaz. An da misst du ufänke voller Schimmt op déi lescht Plaz rofzeréckelen. Au contraire, quand tu es invité, va te mettre à la dernière place. Alors, quand viendra celui qui t'a invité, il te dira: Mais mon ami, avance plus haut. Et ce sera pour toi un honneur aux yeux de tous ceux qui seront à la table avec toi. Well jiddwereen, dee sech selwer erhéicht, gëtt erofgesat, an deen, dee sech selwer erofsetzt, gëtt erhéicht. Et puis Jésus disait aussi à celui qui l'avait invité. Quand tu donnes un déjeuner ou un dîner, n'invite pas tes amis, ni tes frères, ni tes parents, ni des riches voisins. Sinon, eux aussi te rendraient l'invitation, ce serait pour toi un don en retour. Nee, wann s du een Eesse gëss, da ruff Aarmer, Krëppelen, Schlammer a Blanner. Da gëss de glécklech, well si hunn et nämlech net, fir dir et erëmzeginn. Cela te sera rendu à la résurrection des justes. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Komm dir vir. Dräi kleng Wierder, déi kënne vill Freed maachen. Ausser an der Kierch, wann do de Paschtouer seet, Kommt dir vir! Dat hunn déi net gär, déi ganz hanne sëtzen, da kucken déi béis. Ewer soss ass et aneschters. Net, do war eng jonk Fra, déi kritt owes Besuch an si wëllt eppes Guddes kachen. Op der Aarbecht gëtt se awer méi opgehal wéi geplangt an si muss nach puer Saachen akafe goen fir hiert Nuechteessen. A séier fiert se dann an ee Geschäft, huerteg leeft se duerch de Buttik déi verschidde Saachen do sichen an da kënnt se bei d'Keesen. Oh mei, rëm ee Gedrécks a Gewulls unni Enn. An si kuckt, do ass awer eng Schlaang, eng Rei, déi ass net grad esou laang. Séier stellt se sech do an d'Rei. Awer dann huet se virun sech eng Madamm, also déi huet akaaft fir eng ganz Woch, wann net fir e ganze Mount, well hire Weenchen ass struwwel, struwwel voll. An déi jonk Fra denkt ongedëlleg, Oh Mamm, oh Kanner, wéi laang wäert dat elo daueren, bis dass déi do mat hirem ganze Bataclan duerch d'Keess ass? An dann héiert se déi 3 Wierder, Komm dir vir. Kommt, ech loossen iech vir, dir hutt jo net vill. Ei, wat eng Iwwerraschung, dass et dat nach gëtt, domatter hat ech net gerechent. Normalerweis ass et jo net esou, ganz dacks erlieft een Gläichgültigkeet. Deen, wou de Weenche voll ass, dee seet, 't ass mir dach egal, wann hatt do muss waarden. Wann et esou presséiert ass, wéi et sech mécht, dann hätt sollen déi lescht déi nächste Kéier éischter kommen. Gläichgültigkeet. Oder mir erliewen souguer, dass sech do rabiat a ruppig duerchgesat gëtt. Mam Eelbou geschafft, an net nëmme bei de Keesen. Och alt beim Bäcker. Weem säin Tour? Ech, ech, ech sinn un der Rei. Nee, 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 ech war fir d'éischt. Also do hunn d'Leit heiansdo keng Hemmung. An dann op der Parkplaz. Endlech huet en eng Parkplaz fonnt. Virsiichteg setzt een un, fir eranzefueren. An da kënnt ee vun der anerer Säit a schwupps huet deen engem virun der Nues d'Parkplaz ewechgeholl. Also et mengt, et misst een aus der Haut fueren. Ein seltsamer Vogel, e Gedicht vum Mascha Kaleko. Es gibt im Reiche der Chinesen ein recht bewundernswertes Wesen, ein Vogel, der sich im Geäst still und bescheiden niederlässt und wenn den zweiten er erblickt, auf seinem Ast beiseite rückt. Anmerkung, Nein, ich erfand es nicht, dies Wesen. Ihr könnt's im Buch der Weisheit lesen. Engem anere Plaz maachen, en anere bäiloossen, fräiwëlleg. Dat ass weis, fir esou ze handelen, dat ass gottgefällig, dat ass praktizéiert Nächsteléift. Äis läit et jo e bëssen am Blutt, dass mer äis gäre breet maachen, Hei ass keng Plaz, gitt enzwousch aneschters. Oder sou ähnlech, dass mer äis opspillen, dass mer äis wichteg maachen, Hei, pass op, ech sinn eng wichteg Perséinlechkeet, du muss mech virloossen, ech muss fir d'éischt zerwéiert ginn, dach, dat steet mir zou. A fir eis Wichtegkeet ze ënnersträichen, do hu mer Methoden, da gi Bijouen ugedo oder deiert Gezei, exquisit, net vun der Staang, oder mir fuere mat engem décken Auto, ee Monster, kennt een zwar guer net eran a raus, mee et ass egal. An et wunnt een an enger schéiner Villa mat engem grousse Park ronderëm. Am Fong huet een nëmmen Aarbecht domatter, mee et muss awer sinn, well all dat soll weisen, hei kuck, hei ass een, deen zählt méi. An dann kann een sech och an Evidenz setzen mat Mënschen. Een eeleren Här mécht sech interessant mat senger jonker Begleederin, mat senger jonker Frëndin, kann sech awer och lächerlech maachen do. Oder Elteren protzen mat hire gescheite Kanner. De Chef gëtt un mat deene ville Mataarbechter, déi him ënnerstallt sinn. Och mat menger Frëmmegkeet kann ech mech wichteg maachen. Lauschtert mol, wéi fromm ech schwätze kann. Kuckt emol, wéi dacks ech mech bekräizegen, wéi schéi riicht ech knéie kann. Jo souguer mat senge Krankheeten, mat sengen, mat senger schwaacher Gesondheet kann een uginn. Dir kennt Iech net virstellen, wat ech muss alles matmaachen. Ech kann Iech et soen, dat läit äis schonn e bëssen am Blutt, dass mer äis wëlle besser, méi wichteg maache wéi déi aner. An op eemol mierke mer guer net méi, dass mer am Gaang sinn, e gëldent Kallef unzebieden, dass mer äis selwer ubieden. Kuckt, dee gréissten, deen dichtegsten, dee räichste Mënsch vun der Welt, de Jesus, vun him heescht et, Er hielt nicht daran fest, wie Gott zu sein. Neen, de Jesus, hee léisst sech wäit erof. En ass sech net ze schued fir de Stall vu Bethlehem. En ass sech net ze schued, fir als Wanderpriedeger, esou eng Aart Vagabund, ronderëm ze zéien. An um Enn ass en sech net ze schued, fir een ongerecht Urteel ze akzeptéieren. A vläicht deet et mir selwer jo och gutt, wann ech mech och net ëmmer esou wichteg huelen, net ëmmer muss iwwerall opspillen. Vläicht deet dat mir selwer gutt an op jidde Fall deet et deene gutt, déi mat mer ze dinn hunn, well déi kréien et vill méi einfach, wann ech méi bescheiden optrieden. Ech kommen zum Schluss. Den hellege Franz, de Patréiner vun eiser Pär, soll gesot hunn, Wat de Mënsch virum Herrgott ass, dat ass en, net méi an net manner. A virum Herrgott, do si mer alleguerten seng Kanner. An als Kand vum Papp am Himmel, Da fält mer kee Steen aus der Kroun, wann ech emol en anere virloossen, wann ech engem anere Plaz maachen, engem anere Recht ginn, wann ech mer eppes entgoe loossen. Well wéi sot de Jesus am leschte Saz vum Evangelium, Du awer kriss et zrëck bei der Opersteeung vun deene Gerechten. Amen. Dee Mächtegen huet Grousses fir mech gedo, dat ass d'Erfarung vun der Maria. An esou wéi d'Maria, loossen och mir äis fest un den Herrgott halen. Loosse mer duerfir opstoen an äis erëm zu him bekennen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, Er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Wat mer virum Herrgott sinn, dat si mer, a mir si seng Kanner, zu him biede mer. Herrgott, gudde Papp, looss eis ëmmer méi bewosst ginn, dass mir deng Kanner sinn an dass du eis onendlech gär hues, egal wat mer opweises hunn a leeschte kënnen. Herrgott, héier eis. Herrgott, erhéier eis. Schenk eis een opmierksame Bléck fir eis Ëmwelt, fir dass mer matkréien, wou et un eis ass, fir anzegräifen an als Chrëschten an dengem Sënn ze handelen. Herrgott, héier eis. Herrgott, erhéier eis. Mir denken un déi, déi an dëser Welt näischt zielen, déi Kleng, déi sech net kënnen duerchsetzen, Déi Aarm, deenen hir Rechter mat Féiss getréppelt ginn. Herrgott, däi Räich soll kommen, wou jiddwer Mënsch respektéiert gëtt. Herrgott, héier äis. Herrgott, erhéier äis. Mir biede fir eis Krank a fir all, ëm déi mer eis Suerge maachen. Mir denken un eis Kanner, un eis jonk Leit, un déi Erwuessen, déi am Stress liewen a vun deene vill gefuerdert gëtt. Mir denken och un eis eeler Matmënschen an un dat, wat si plot. Härgott, komm eis an eise schwieregen Zäiten entgéint, féier eis eraus aus deem, wat schlecht ass an äis d'Freed um Liewe verdierft. Härgott, héier äis. Härgott, erhéier äis. A mir biede fir eis Verstuerwen. Erfëll un hinnen dengt Verspriechen vum éiwege Liewe bei dir. Härgott, héier äis. Härgott, erhéier äis. Härgott, eise Papp, du mengs et onendlech gutt mat äis. Zu dir wëlle mer gehéieren, haut an all Dag, bis mer ukomm sinn bei dir an denger Éiwegkeet. Amen. Du nimmst das Brot an als Zeichen unserer Liebe, aus dem Korn zum Mehl, vom Mehl zum Brot, um zu verwandeln und dich uns selbst zu schenken, rufst du zum Leben und siegst über den Tod. Verwandle die Gaben, verwandle uns, verwandle die Gaben, verwandle uns, verwandle die Gaben, verwandle uns, verwandle die Gaben, verwandle uns. Du nimmst den Wein an als Zeichen unserer Liebe, aus der Traube zum Saft, vom Saft zum Wein, um zu verwandeln und dich uns selbst zu schenken, lädst du uns heute zum Mahl der Liebe ein. Verwandle die Gaben, verwandle uns, verwandle die Gaben, verwandle uns. an, als Zeichen deiner Liebe, geboren als Mensch, getauft als Christ, um zu verwandeln und dich uns selbst zu schenken, weil du lebendig in unserer Mitte bist, verwandle die Gaben, verwandle uns, verwandle die Gaben, verwandle uns, verwandle die Gaben, verwandle uns, verwandle die Gaben, verwandle uns. Lasset uns beten zu Gott, dem allmächtigen Vater, dass er die Gaben der Kirche annehme. Zu seinem Lob und zum Heil der ganzen Welt. Ja, Herr unser Gott, schau auf unsere Gaben und auf uns und gib, dass diese Feier uns dir immer näher bringt, bis wir am Ende bei dir unsere Vollendung erlangen, bei dir und bei Christus, unserem Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Erhebet die Herzen. Wir haben sie beim Herrn. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist für dich und recht. Ja, wir danken dir, Vater im Himmel, und wir rühmen deinen heiligen Namen, denn du hilfst uns, die Angst um uns selber zu überwinden. Wenn wir uns aufraffen und auf dich hören, dann kommst du uns entgegen mit deiner Macht und du zeigst in unserer Schwachheit deine göttliche Kraft, die alles vollendet. Darum preisen wir dein Erbarmen und wir singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Saint, Saint, Saint est le Seigneur. Saint, Saint, Saint est le Seigneur. Seigneur Dieu de l'univers. Seigneur Dieu de l'univers. Ciel et terre sont remplis. Ciel et terre sont remplis. De toute gloire. Saint, Saint, Saint est le Seigneur. Saint, Saint, Saint est le Seigneur. Seigneur Dieu de l'univers. Seigneur Dieu de l'univers. Ciel et terre sont remplis. Ciel et terre sont remplis. De toute gloire. Le ciel et la terre sont remplis de ta gloire. Hosanna au plus haut des cieux. Saint, Saint, Saint est le Seigneur. Saint, Saint, Saint est le Seigneur. Seigneur Dieu de l'univers. Seigneur Dieu de l'univers. Ciel et terre sont remplis. Ciel et terre sont remplis. De toute gloire. Saint, Saint, Saint est le Seigneur. Saint, Saint, Saint est le Seigneur. Seigneur Dieu de l'univers. Seigneur Dieu de l'univers. Ciel et terre sont remplis. Ciel et fir dech sange mer, Herrgott, well du bass hellig, a vun dir kënnt all Hellegkeet. Duerfir komme mer hei bei dech, fir dass och mir duerch dech geheelt a gehellegt ginn. An zesumme mat der ganzer Kierch, besonnesch och zesumme mat deenen, déi äis elo nokucken, feiere mer de Sonndig, den éischten Dag vun der Woch, als deen Dag, wou de Jesus aus dem Doud operwächt ginn ass. Duerch heen, deen all Muecht huet a rechtser Hand vun der sëtzt, biede mer dech, Herrgott, maach dës Gowen hellig duerch däi Geescht, looss se fir äis zum Läif an zum Blutt ginn vun dengem Jong, eiser Här Jesus Christus. Deen Owend, wou de Jesus verrode gouf, wou en der Doud op sech geholl huet, do hëlt en beim leschten Abendmahl d'Brout, hie seet een Dankgebiet, e brécht d'Brout, reecht et senge Frënn a seet, Huelt an iesst alleguer dervun, dat hei ass mäi Läif, e gëtt hierginn fir eech. Nom Eessen hëlt de Jesus och de Kellich mam Wäin. E seet erëm een Dankgebiet. E reecht de Kellich senge Frënn a seet, Huelt an drénkt alleguer draus. Dat hei ass de Kellich mat mengem Blutt, d'Blutt vum neien an éiwege Bond. Et fléisst fir eech a fir déi vill aner, fir datt d'Sënde verzie ginn. Maacht dëst als mäin Undenken. Geheimnis vum Glawen. Däin Doud, Här, verkënnege mir, däin Operstoe feiere mir, bis du kënns an Herrlechkeet. Sou feiere mer, hellege Papp, d'Undenke vun dengem Jong, dem Jesus, dee fir äis gestuerwen an operstan ass. An sou affere mer der d'Brout vum Liewen an de Kellich vun der Erléisung. Mir soen dir Merci, well du hues äis all beruff, fir dech kennenzeléieren a fir mat dir zesumme getréischt eise Liewenswee ze goen. A mir bieden dech, looss äis richteg deelhuelen um Läif an um Blutt vu Christus, fir dass mer gestäerkt ginn duerch d'Kraaft vum Hellege Geescht an dass mer äis kënnen druginn, fir Guddes ze maachen. Denk un deng Kierch uechter d'Welt, looss däi Vollek wuessen an der Léift, zesumme mat eisem Poopst Franziskus, mat eisem Bëschof Jean-Claude, mat dem Weibëschof Leo, mat de Geeschtlichen a mat alle Fraen a Männer, déi op iergend eng Manéier am Dingscht stinn vun denger Kierch. Denk un all eis Bridder a Schwësteren, déi vun äis gaang sinn, an der Hoffnung, datt se operstinn. Kuck besonnesch op déi, fir déi mer an dëser Mass bieden. Herrgott, mir hoffe fest, dass all eis Verstuerwe bei dir sinn, gutt opgehuewen an dengem Liicht. Papp, erbaarm dech eiser all. Looss äis lo schonn erliewen, dass du dat Däischtert hell mëss. An um Enn looss och äis ukomme bei dir am éiwege Liewen, zesumme mat der Maria, mam hellge Jousef, mam Äerzengel Michael, dem Patréiner vun dëser Kierch, mat den Apostelen a mat all deenen, déi Gnod fonnt hu bei dir, zënter d'Welt besteet. Mat hinnen all, looss äis dech luewen an éieren duerch däi Jong Jesus Christus. Duerch hien a mat him an an him, dir allmächtege Papp, an der Eenheet vum Hellege Geescht, all Herrlechkeet an Éier, elo an ëmmer an éiweg. Un d'Mënschen an der Ukrain hu mer bis elo an eiser Sonndesmass nach net geduecht, awer elo beim Vater unser, do kënne mer bieden, dass grad fir si dem Herrgott säi Räich an säi Wëlle sollen sech duerchsetzen, dass grad si befreit ginn vum Béisen. Net nëmmen un äis selwer denken, mee un d'Mënschen op der ganzer Welt. Loosse mer zesumme bieden. Eise Papp am Himmel, däin Numm sief gehellegt, däi Räich soll kommen, däi Wëll soll geschéien, wéi am Himmel, sou op der Äerd. Gëff äis haut eist deeglecht Brout. Verzei äis eis Schold, wéi mir och deene verzeien, déi an eiser Schold sinn. Féier äis net an d'Versuchung, mee maach äis fräi vum Béisen. Well däint ass d'Räich an d'Herrlechkeet fir ëmmer an éiweg. Amen. An de Jesus kann eis Häerzer veränneren. Hie kann äis heelen a weiderbréngen um gudde Wee, an säi Fridde sief mat iech all. Loosse mer een deem aneren ee Gest vum Fridde ginn. Kuckt, hei ass Christus, d'Lamm Gottes, hie kënnt an en hëlt d'Sënde vun der Welt ewech. Här, ech sinn net wäert, dass de bei mech kënns, mee so nëmmen ee Wuert, a meng Séil gëtt gesond. Wéi grouss ass dach, Herrgott, deng Frëndlechkeet, déi s du bereet häls fir all, déi bei dech kommen! enivrés de Jésus-Christ, Sang versé pour notre vie, Pain du ciel aujourd'hui. Dat lescht Lidd soll e Protestlidd sinn géint de Krich, e Gebiet fir de Fridden. An d'Sänger an d'Sängerinne wëllen et widme fir d'Mënschen an der Ukrain. So viele Bilder, die sich nicht vergessen lassen, von Kälte, Tränen, Abschied und Verlust. Von Glück und Schönheit, die im Sturm verblassen, bis auf einen Tod tief in der Brust. Freunde, lasst uns für den Frieden singen, bis unsere Botschaft die Finsternis erhält, um dort in jedes noch so stumme Herz zu dringen, mit Stimme laut und klar, für das, was einmal war, für Frieden in der ganzen Welt. Wenn wir nur mal die rechten Töne finden, für einen Vers, der wieder hoffen macht. Mit Worten, die uns innig neu verbinden, erhält mich nicht die dunkle Nacht. Freunde, lasst uns für den Frieden singen, bis unsere Botschaft die Finsternis erhält, um dort in jedes noch so stumme Herz zu dringen, mit Stimme laut und klar, für das, was einmal war, für Frieden in der ganzen Welt. Freunde, lasst uns für den Frieden singen, bis unsere Botschaft die Finsternis erhält, um dort in jedes noch so stumme Herz zu dringen, mit Stimme laut und klar, für das, was einmal war, für Frieden in der ganzen Welt. Für Frieden in der ganzen Welt. Lasset uns beten. Allmächtiger Gott, du stärkst uns auf unserem Weg. Zusammen mit dir wollen wir uns dem Leben stellen und unser Kreuz auf uns nehmen, heute und an allen Tagen, bis wir bei dir sind in deiner Ewigkeit. Amen. An ech hoffen, d'Zuschauer dobaussen a Stad a Land, dass eis Sonndesmass si e bësse frou gemeet huet an hinnen e bësse gutt gedo huet. A wann dat de Fall ass, dann ass dat virun allem de Verdingscht vun eise Sänger a Sängerinnen mam Dirigent a mat der Organistin. Eis Chorale, si sinn wéi e gutt Häerz mat ville Stëmmen. Merci fir Ären Asaz, Är Aarbecht, déi Der Iech gemeet hutt, a merci fir Är Disponibilitéit, well wann Dir net gifft matmaachen, da kéim d'Telesmass net vun hei, mee enzwousch aneschters. Merci och de Lektoren, déi sech getraut hunn, de Mond opzemaachen an der Telesmass. Schéin, dass den Diakon erëm dobäi war an dann eis zwee Massendinger, de Joao an de Luca, déi extra vun Ëlwen heihinner komm sinn. Ja, an dass Dir och de Moien Iech Zäit geholl hutt, fir hei dobäi ze sinn. Den Herrgott soll äis all seenen. An nom Affer denke mer drun, no der Mass, den Affer gëtt nach do ënnen opgehuewen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Der allmächtige Gott segne euch mit hellem Feuer in euren Herzen und mit einer immerwährenden Treue in eurem Glauben. Amen. Das gewähre euch der dreieinige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Gehet hin in Frieden. Dank sei Gott dem Herrn. Dat wor d'Télésmass war Kirchen. Hokt aascht Deeg ass Habscht rëm an der Rei. Merci dass der derbäit wort an eech all na ee schinge Sonndig an eng goud Woch. Domadder schalte mer rëm zréck op Lëtzebuerg.